Ah, sing engkén, sing engkén, santai engkén. Wah. Nih, boh. Tes, satu, dua, tiga. Aduh, ini jam 7 dini mablabla bedas. Jam 2. Tes, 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 satu, dua, tiga, tes. Andang mi Amalia, oh. Silo-silo rene. Tes, satu, dua, tiga. Wah, né marunung né. Wih, mi Amalia tuh. Jam 2, nu ada liak. Liak bonyang ke pekan. Ya liak bang ben aku ada. Liak bang mai gitu. Ya sekan liak bang mai tukang undang bekemok. Rago besok apa kok amajit tuh. Sunyinya boleh. Tapi terus terang, jani sing ada liak. Sekan apa bin mai liak. Neskin lorang jano mai ke pura Dalem Bang. Yén sampai liak bani mai ke pura Dalem Bang macelep, bisa paling liak. Pas ke linggah pura tuh. Ijo lakon mulih apa bin jani terus terang di seman diaman sumbangan. Sumbangan pintu. Sing ada bani ngeliak jani. Sekan di Bali pun telah liak. Jani ngeliak ke pura Dalem, ke Merjapati. Wah, di kemo gidang buka pintu, buka. Macelep, terus begitu ngerekon, wah, petapang dados titiang cicing gitu. Ibu dados cicing, kéngkén carané pesu. Angkalan aja jani nak kéwan nak ngeliak. Apa bin dini, daerah dini. Wih, dini wanén-wanén, agasné liak mau kesiap. Seket itu di semua, ya, suud plebon, suud. Tukang niki tapi tukang plebon niki. Tuh pelangkana onyang jadi sisi, itu tukang ojek pules. Ya pules tukang ojek liak, wéh. Bisa liak laib tuh. Kéto wanén dini terus terang. Tukang ojek sing ngerti tuh. Apa tukang ojek sing ngerti apa mula ngalih mati sing. Pelangkana besekan pelangkan-pelangkan nak mati nu. Petekné petek nak mati, nu masih pules tu. Ini wanén jelema. Yén raga tu petek-petek nak idup, galar, galar, galar. Itu pelangkan tu dah pelangkan petek mati tu. Petek ketakon masih nyén awang. Eh, Pak, Pak, Pak. Pak ling ijo, Pak, tiang ling mriki gitu. Adi bani, Pak, mules pelangkan nak mati nih gitu, sing engkén. Mati bo biasa gitu, Pak. Bani liak ngamah jani bang ngamah. Biar cang mati sing engkén gitu. Wah, adi kerasa, Pak, gitu. Sing engkén. Adi bisa sing engkén tuh. Nah, yén mati cang, yo, yo, manyah bang di LPD gitu. Utang apa sekali yo nang. Engkén apa? Aduh, jadi benar sih. Pokoknya sing ada liak. Yén bani liak mai, paling-paling di Sidori malucon. Rago di tengah, ngoyong tuh, onyang, apa itu bener? Ingkirnya sing bani ya tuh. Oke, titiang memperkenalkan diri, wastan titiang Balak. BALAK. B Balak, A anak, L Luh, A angon, K kurenan. Tapi kayak jadi sing laporan. Ini kenal ke kali udah bajang-bajang aja kayak gitu, wah, jadi mau kenal aja. Kayak mau kenal kayak wis 100 berarti. Ada nunen-nunen duit ya tadi. Tapi tiang sing masalah tuh. Dini hidup di Kediri tuh. Terus grubug gumié ben wong ben mati, ben hidup ben mati, ben ke rumah sakit, ah, kéto kan gaé tuh. Raga jani hidup aja dua, mau jaga-jaga. Apa kadén jaga, ya sing ada tuh. Tekan jani icedel dicil lakoné pas didian mau jaga berat bayu. Iya, icedel aja jani pas. Nih, si Chan kerupuk itu kau. Pesuai bodat. Hei. Kadén legu yo, Pak Boki. Aduh, kerupuk jagat ya, apa masuk? Aduh, kerupuk jagat deh, aduh. Oke. Ben, ben main gitu. Kayaknya kita pernah ketemu tuh. Oh, artinya asal bedini ngotang kerupuk. Né angon bates, so. Né angon bates. Ini titi udah lagi lah ini. Yang pemain, tak gitu. Kayaknya kita pernah ketemu. Catat aja, 081 2396510. Wariga warigadiang, aduh, tulung wangi sungsang dumulan, merake gambir, aduh. Ini ci opan sih. Ci mula sing demen kena lingsir-lingsir, ci. Itu apa tadi? Bukan opa, oh. Itu contoh adalah seperti itulah masa depan cabenan. Beliau nak Oh, né lot né. Mau nak mau pasang duka, nak lingsir muah. Iya. Di lot di pomoné. Ah, ada yang kemong. Semua maestro kita semua ada di sini. Iya. Mecen, Ben. Loh, lo Pan Mani. Pan Mani kalau di TV, Pan Mani, nu TV hitam putih, kang nu cenik, metenges, sedang nonton Pan Mani. Pan Mani itu? Iya, karena sinten manus, makanya Pan Mani. Pinangko, pinangko mangku. Manus. Cara pada bangun sih, jeneng Cil. Lo, apa dong? Apa sih, ibu-ibu orang lambe. Sebab dari beliau menggurikan kita sebagai bondres, bondres yang melestarikan seni dan budaya adiluhung, adiluhur dan bermartabat. Sudah mulai ngajaran seni. Aduh, bumi gerubuk jani, aduh. Aduh, ya kene bumi gerubuk jani, aduh. Cing orang bumi gerubuk gemo. Loh, nah, sehingga batas cinya jagur nasi. Apa ya? Apa jagur dong? Aduh, you look is, you look he, you jagur dong. Sing tadi cicak nyaca-nyaca nang tua, cicak gitu. Kayaknya cacang orang aja. Mapan kerubung jadi bumi. Atau né raga dini di Kediri Raja. Aduh, kéné kerubung bumi saja balok. Aduh, memeh cicingé ngaung, ngaung, ngaung. Munyin cicingé pipo, pipo, pipo. Aduh, ini ratu. Aduh, munyin cicing kok gitu, munyin ambulan. Di tengah ambulan itu pipo, pipo. Baru buka pintu. Kawat kan cik kemo ya, padahal terus matang cik kemo kan gitu. Aduh, kéné gumi gerubuk, aduh, mémé ratu. Naik, aduh, aduh, aduh. Adi cara nak ni, karena anak gas ni kena ya nado ani nyang babang peplesak petang lain jadi kan gitu, aduh, mémé ratu. Aduh, jadi siapa ngoyo? Ijo jauh Renji. Mulai barang. Di jam lain. Ilelan dini. Masih dini. Emangnya ci melaib ka angkling? Loh, apa ci melaib? Ini masih ci dini. Nah, kita cerita nih. Aduh, aduh, mé gumi kerupuk ini apa? Yo, ning ngeranang kene cek. Ini bener kepikiran cang kene to. Semengan. Tengai supa gelem. Oh. Ah. Jadi kene nang bedik. Jani raga sing nawang, jadi raga sebagai masyarakat, hah? Harus jadi pimpin laporan kayak gitu. Dane Gusti Patih. Bener. Dane Gusti Patih. Om den malu cangkem takon, aduh. Apa dah? Takon ke tengah komisi celuluk apa sih? Aduh, memer, aduh. Aduh, aduh, celuluk apa sih? Aduh, aduh, ternyata sing mesti celuluk. Aduh, ajak mencalon. Nada bahasa beliau udah lingsir, gue mau bading gue, gitu. Nama ci gue? Ai. Ada. Ane kepel lo, warnane gadang, di tengahne misi getih. Nah, ini apa tuh? Klepon. Tuh madan gue. Jawa. Mau badeng we itu. Ci kuping, ci. Wah, wih, ini kan terkenal klepon di sini. Apa nak ceni majalan? Ancok-ancok. Dongkang. Salah, ane bener. Tadi bisa kata? Men kata ancok-ancok masih. Emangnya kata melaib? Sit up kadang ki. Milu jirong-jirong. Gamel ne ngoyong. Maksudné ambil panggul gedé gamelné, kirintong, kirintong, kir. Cang orin titi pemungunan né. Pokokné nggak pemungunan mah. Orin kintor kirtong. Eh, yén kéto begug-begug saka gong sing kéto. Hah? Né karena ci sing malukat, bin mani lukat iba ka Tampaksiring. Keték ling kauh nomor 11. Yes. Itu malukat iba. To adané Tirta Pengentas. Oyong tas iba ditu. Ah, banyak, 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 bén, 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 bén. Ya, ngongé, ngongé. Sing kita magapal, kapok rasanya. Aduh, awang-awang lah, ada Cokorda berdiri, sing yang magapal kapok rasanya. Di dalam teatrikal dia, ah, banyak kona. Kebedik, kebedik, mara plek, plek, jadi gong. Banyak. Angkut apa gak? Kelenang. Aluh-aluh né kelenang. Kok artinya ciri Cibangkau? Ada. Sing paling malu kempluk. Tuk. Gong. Nang. Begitu céngcéng. Si kendang. Duk, duk, céng, kiok, ngiong. Pun. Sang larian ngaman anak butuh aku né kembung. Duk, duk, céng, kiok. Pun. Kearifan lokal yang harus dilestarikan. Oh, ada tuh. Bibi anu luas manuk. La, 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 la. Angkang nyetek kekang. Untuk yang dingah. Tuh, tuh. Pak, cek, bur, ulang. Sang lanian ngaman anak. Aku né kembung. Sing tawang gamel dah, sing tawang gamel dah. Omel dah, aku udah ya, omel, omel. Eh? Lamat koné kentong. Lamat lentongé. Ayo nak bedini jam 8, jam 10, mana teko selamat lentong. Ayo, aduh, méh gerubug bumi jatuh, aduh. Terus gerubugin sekarang tangkilin jani? Tangkilin jani. Ah, cang ngoyong ditu, cang ngoyong dini. Nah, cang ngoyong. Tapi ci sing nyak ditu. Patih, Gusti Patih. Aduh, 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 Gusti Patih. Adi ci kejong-kejong. Eh, atur jarak. Nah, yang kok ini, enak.